Wel, helo. Pawb, diolch am hynna. Deud bod da. Nath Jan sort of deud bod da hefyd. Bod da pawb, gobeithio bod pawb yn iawn. Croeso cynnes i chi sydd yn yr adeilad bore yma. Croeso cynnes i chi sydd yn gwylio adre hefyd. Mae jyst yn hyfryd cael dod at yn gilydd ar ddechrau wythnos arall dydy. Dwi'n meddwl bod yna hawdd methu pa mor dda di'r fideo na efo pa mor dda di'r jingle yn y fideo na. Ond un peth di wrth y modd efo'r fideo na di jyst y lluniau o'r golygfeydd a stwff sydd yn cwmpas ni fan hyn. Da ni'n yn yr ardal yma, da ni'n cael yn anodd i weld jyst gallu creadigol amazing Duw. Yn yr ardal da ni'n byw yn efo. Dwi'n gwybod os da chi, ond dwi'n really excited am dyddiau'n dechrau mestyn eto. Dwi fatha, pan dwi'n gadael gwaith, bob dydd mae yna chydig bach mwy o ola. Dwi'n cyrraedd adra heb iddi dwllio rwan, mae hynna'n exciting. So edrych ymlaen i'r dyddiau mestyn. Ond na, mae'n jyst yn cyfle di fwynhau jyst creadigaeth Duw. A da ni'n dod at Duw yna bore yma. Ymateb ni i'r Duw creadigol yna ddylse bod jyst calon o addoliad. A dyna lle da ni eisiau bod bore yma. Di dod yma efo calon sy'n barod i addoli. Sy'n bynnag wythnos da ni wedi cael, da ni wedi cael wythnos hawdd a da lle da ni wedi teimlo'n agos at Duw. Ella bod ni wedi cael wythnos anodd lle da ni'n teimlo'n bell o Dduw. Ond sy'n bynnag ydyn ni bore yma, da ni'n cael hitio reset bore yma a jyst cyfarfod efo Duw unwaith eto. Da ni'n clywed ydan yn y gyfres tymor yma am sut mae pobl yn cyfarfod Iesu ac yn profi'r Wefr. A da ni'n edrych ymlaen i glywed beth sy'n hana i ddeithio ni'n hwyrach ymlaen am hynny. A dyna dwi eisiau ni wneud yn yr addoliad yma bore yma, bod ni jyst yn cyfarfod Iesu, dod at draed Iesu ac jyst yn rhoi bob dim sydd gennym ni. Ella bod gennym ni ddim lot i roi bore yma, ond dwch chi roi bob dim sydd gennym ni bore yma i Iesu. So, na i jyst gweddio'n sydyn cyn i ni godi addoli, jyst i fframio ni ar gyfer y gwasanaeth. O Dduw, da ni'n diolch i ti, fel dwi'n newydd ddeud, sydd bynnag wythnos da ni'n cael, sydd bynnag fora da ni wedi cael, bod chdi'n croesawu ni yma bore yma. Bod chdi isio ni ddod at y gyfarfod di. Isio ni ddod efo bob dim sydd gennym ni'n pwyso na ni ac rhoi y pethau yna wrth droed y groes di Iesu. Ni di helpu ni fod yn barod i wrando ar beth sgen ti i ddeithio ni bore yma. Da ni'n excited i glywed beth sgen hana i ddeud, ond da ni'n fwy excited i glywed beth sgen ti i ddeud trwy hana bore yma. A jyst gwyddi ni di eneinio hi efo ysbryd di i rannu dy neges di'n glir. A jyst parato calona bob un ohono ni sydd yma bore yma, a pob un person sy'n gwylio adre hefyd i glywed gen ti. So ia, bydd yn ganol bob dim sy'n digwydd bore yma, fel bod ni'n gallu dwi'n clod i ti, a fel bod y deyrnas di yn cael y clod bore yma. Da ni'n gwyddio hyn yn hyderus, achos da ni'n gwyddio hyn yn enw Iesu. Amen. So, da ni'n mynd i ganu tair can, back to back. Teimlwch yn rhydd os da chi angen eista yn y canol. Ond os da chi eisiau sefyll efo fi, wedyn nhw'n ni addoli efo'n gilydd, os dyna'n iawn.
A wedyn, just yn ola, nath ni ganu hwn wrth dwytha, ond o'n i rili eisiau canu eto wrth yma. Just yn canu o mor hyfryd yw'r enw hwn. Can cyfarwydd o'n i'n siarad efo Elin ddoe, a mae mor hawdd arfer clywed caneuon a arfer canu caneuon. Ond dwch i ni rili meddwl am be dyn ni'n canu. Dwch i ni rili ystyried y geiriau dyn ni'n canu bore yma, a wneith yna newid ni. Wneith yna newid ni os dyn ni wir yn gwerthrogi be dyn ni'n canu bore yma. So.
dim achau gwahanu nawr, o mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Crist Ddaion, o mor hyfryd yw'r enw hwn, oes dim oed debyg o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Fe drechau stadau, yn gael ei rwygo, mae'n pechod ac dros meddwl ni. Mae'r nefoedd yn rhio, yn bod i ddogoniad, ond eis dim o farw ni. Sgef sydd yn demi, neb i'w gymharu, fawr ac am byd ein asyn oed. Ti mi ar ddeunas, ti mae'r gogoniad, ti mi ar enw i'w bob un. O mor ymys yw'r enw hwn, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Crist Ddaion. O mor ymys yw'r enw hwn, does dim ai saif o'i flaen, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Does neb sy'n debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am byd ein asyn oed. Ti bi ar ddeunas, ti mae'r gogoniad, ti bi ar enw i'w bob un. O mor ymys yw'r enw hwn, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Crist Ddaion. O mor ymys yw'r enw hwn, does dim ai saif o'i flaen, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Ia, Iesu, just dy enw di. Mae dy enw di yn hyfryd. Mae dy enw di yn rymus. Os da ni'n cofio dim byd arall bore yma, gad i ni gofio bod dy enw di yn hyfryd a mae dy enw di yn rymus a mae yna gymaint yn dod allan o hynna. Does na'm byd yn gallu'n gwahanu ni ddi wrtho ti achos dy enw di, Iesu, achos beth ti di wneud, Iesu, dros da ni. A da ni'n diolch i ti am y gwirionedd yna. Diolch i ti am dy bresenoldeb di bore yma, diolch i ti am fod efo ni bore yma. Jyst yn gweddio am gweddill yr oedfa rwan bydd dy bresenoldeb di yn aros yn ymysg ni. Bydd dy ysbryd di yn symud yn ymplith ni mewn ffordd really tangible a pwerus bore yma. Diolch Iesu, diolch. Amen. Amen. Cymwch set. Reit, so, chydig o gyhoeddiadau cyn i'r plant mynd lawr y grisiau a cyn i fi wahodd hannah i fyny. Mae'n dau beth sy'n ond dwi angen cael y notes i fyny, neu siw fi wedi cofio bob dim, so no pressure. Yr unig cyhoeddiadau, really, so dydd Sul nesaf, mae Mari yn mynd i fod y pregethu yn yr cam nesaf o'r gyfres, da ni'n edrych ymlaen fawr iawn i hynna, Mari. So pob bendith efo'r paratoi wrth yma.
wrth i chdi baratoi ar gyfer Dydd Sul nesaf. Wedyn yr unig beth arall ydy mae'r stwff sy'n ymlaen yn ystod yr wythnos yn digwydd fel arfer. So grwpiau cymuned ar nos Fawrth. Os ydych chi ddim yn rhan o grŵp cymuned a eisiau bod, mae'n gymaint o fendith i fi, dwi wrth y modd yn grŵp cymuned. Mae'n jyst neis cael trafod bywyd a cael chydig o application i beth ni'n clywed ar y Dydd Sul. So os ydych chi ddim yn rhan o grŵp cymuned, bys ni wir yn annog chi wneud. A os ydych chi eisiau fwy o fanylion ar hynna, dewch chi siarad efo fi neu Dat neu Mari, dwi'n siŵr fyddwn ni'n hapus i rannu chydig o wybodaeth efo chi. A wneith arweinwyr yr grwpiau cymuned gysylltu nes ystod yr wythnos efo be di'r cynlluniau a'r logistics. Mae clwb ieuenctid ymlaen, di hwnna beth yn cael ei gyhoeddi, ond mae'n digwydd, mae clwb ieuenctid yn digwydd eto. So mae hwnna'n exciting. Mae Mari'n excited amdano, dwi'n meddwl, anyway, sy'n neb arall yn. So hwnna'n digwydd wrth yma hefyd. So, just o ran oed ar hyn o bryd, just bach o plug i grŵp i clwb ieuenctid. So, da ni'n neud o fel 10 i 15 oed ar hyn o bryd. So, os da chi'n blwyddyn 6 i fyny at blwyddyn 10, 11, trio cofio on. Mae mor hir ysgrifo fod yn ysgol, dyna di peth. So, os da chi efo diddordeb, neu da chi'n nabod rhywun fysa efo diddordeb, please, rhowch nhw mewn cyswllt efo fi neu Hannah, bys ni wrth yn bod yn siarad efo nhw ynglyn â'r clwb. Ti'n joio lids pan ti'n dod? Right answer, da iawn lids. So, dwi jyst yn mynd i weddio yn sydyn, a dwi'n meddwl, mwy o thebyg, mae'r manylion ar ran rhoi ar y sgrin os di rhywun eisiau rhoi. Da ni'n ddiolchgar iawn i pawb sy'n medru gwneud, ond so ddim angen i neb wneud. So dwi jyst yn mynd i weddio yn sydyn dros y plant cyn nhw fynd lawr y grisiau efo Menna. O ddew, da ni'n diolch i ti, fel o'n i'n dweud, am yr amser da ni wedi cael bore yma. Ond da ni'n diolch i ti yn arbennig rwan am y beth sydd i ddod. Da ni'n cyflwyno Hannah i ti rwan wrth i ddod ymlaen a rhannu o dair di. Jyst yn gweddio fydd di'n eneinio hi fel o'n i'n dweud gynnau efo dy ysbryd di. Fydd di'n siarad yn nerthol ar dy ran di. A jyst yn gweddio jyst y plant, diolch i ti amdano nhw, diolch i ti. Mae'n gymaint o hwyl dod yma'r bore Dydd Sul a gweld plant yn rhedeg y gwmpas yn mwynhau. Jyst yn joio, a jyst yn gweddio bore yma fydden nhw yn cael hwyl lawr grisiau, ond jyst yn cael profiad o hwnna ti Iesu, bod nhw'n cyfarfod chdi Iesu a bod hwnna'n newid i bywydau nhw. Bendithia Menna sydd yn arwain a pawb arall sydd yn helpu hefyd yn yr amser yna hefyd. So cyflwyno gweddill yr oedfa mae gyd i ti. Yn enw Iesu. Amen. Amen. So os ydy'r plant eisiau mynd lawr efo Menna, a di Auntie Jan yn helpu bore yma hefyd. A ni Dungarees yn really cool, by the way. Sorry pawb, Jan di'r person mwy stylish yma bore yma. A wedyn na gwahodd Hannah fyny i. Ydy hynny'n gweithio? Ydy, gwych. Wel, mae'n lyflu bod gyda chi bod yma a gallu rhannu gyda chi. Mae wastad bach o game o Tetris pan ydych chi'n dod fyny trwy gweithio mas lle mae popeth yn mynd i fynd, ond dwi'n meddwl bod ni yna. Gwych. So, bod yma, dyn ni am barhau yn ein thema ar gyfer y tymor yma, sef Cyfarfod Crist, Profi'r Wefr, lle ni'n edrych ar rai hanesion o bobl wahanol yn y Beibl yn cael profiad o gyfarfod Iesu. So gyda pob cyfarfod dyn ni'n cael gyda rhywun, dyn ni gorfod dewis ym pa ffordd dyn ni am ymateb iddyn nhw. Weithiau, dyn ni'n cyfarfod y pobl sydd ddim quite our cup of tea, a felly dyn ni'n neud y penderfyniad yna i geisio a'i ysgoi y gorau y gallwn. Dewch yn onest, dyn ni gyd wedi gwneud. Weithiau, dyn ni'n cyfarfod pobl dyn ni wedi edrych i fyny at mewn syrfdandod a edmygedd. Pobl enwog a pobl gyffredin alike. Ond y foment dyn ni'n cael y cyfarfod gyda nhw, nid dyma'r cyfan maen nhw wedi siapio i fyny i fod. Felly, dych chi'n cael eich gadael i lawr, wedi siomi, gyda reality o'r person yna. A mae'r ymateb yn un o siomedigaeth, ac yn newydd y ffordd dych chi'n gweld y person yna. Ond, weithiau, dyn ni'n cyfarfod pobl sy'n leave their mark fel betai, ac yn cael dylanwad mawr arno ni.
Y fath profiad sydd yn newid y ffordd dyn ni'n feddwl, y ffordd dyn ni'n gweld pethau, a hyd yn oed y ffordd dyn ni'n byw. Gyda phob cyfarfod, daw ymateb. Hysbys? Neu anhysbys i ni. Daw ymateb. Ond hefyd fan hyn, mae'n bwysig gofio i beidio ymateb yn gallu bod yn ymateb ei hun. So heddi, dyn ni am droi at gyfarfod arall, Athrawon y Deml. So, dyn ni'n ffindio'r hanes yma ar diwedd y Luc 2. A dyn ni'n ffindio fe yn adnod 41 ymlaen. Felly, byddai rhieni Iesu yn arfer mynd i Jerusalem i ddathlu Goel y Pasg bob blwyddyn. A phan oedd Iesu yn 12 oed, aethon nhw yna i'r oel fel arfer. Pan oedd yr oel drosodd, dymai rhieni yn troi am adre, heb sylweddoli fod Iesu wedi aros yn Jerusalem. Roedden nhw wedi teithio droi'r dydd gan gymryd yn ganiataol ei fod gyda'i ffrindiau yn rhywle. Dyma nhw'n mynd ati i edrych amdano ymhlith ei ffrindiau a'i perthnasau, ond methu dod o hyd iddo. Felly, dyma nhw'n mynd yn ôl i Jerusalem i edrych amdano. Roedd hi'r trydydd diwernod cyn iddyn nhw dod o hyd iddo. Roedd wedi bod yn y Deml, yn eistedd gyda'r athrawon ac yn gwrando arnyn nhw ac yn gofyn cwestiynau. Roedd pawb welodd yn rhyfeddu gymaint roedd yn ei ddeall. Cafodd ei rieni y fath sioc pan ddeithon nhw o hyd iddo, a dyma'i fam yn gofyn iddo, "Machyn ni, pam wyt ti wedi gwneud hyn i ni? Mae dy dad a fi wedi bod yn poeni'n ofnadwy ac yn chwilio am bob man amdano ti." Gofynodd Iesu iddyn nhw, "Pam roedd rhaid i chi chwilio? Wnaethoch chi ddim meddwl y byddwn ni'n siŵr o fod yn hif yn had, ond ei rhieni ddim wir yn deall beth roedd yn ei olygu." Darn bach yw ddim yn hir, ond weithiau mae'n gallu cael edrych drosto, ond dwi'n hoffi fe am resymau gwahanol, a dwi ddim jyst yn dweud hynna achos dwi'n pregethu arno fe. Pan dwi'n darllen trwyddo fe, dwi'n darllen gyda 2 safbwynt gwahanol. Yr un gyntaf ydy fod yn plentyn bach fy hun. A dwi'n cofio pan oeddwn ni'n mynd allan fel teulu i rywle oeddech chi'n gwybod oedd yn mynd i fod yn brysur. Roedd mam a dad yn dweud wrtha i a fy chwaer, "Peidiwch mynd off ar ben eich hunan. Arhoswch gyda ni fel bod ni'n gallu gweld lle rydych chi. Hannah, ti'n gallu cael gafal llaw fi a dy chwaer yn gallu cael gafal ar llaw dy dad." Wnaethon ni clywed hyn gymaint, ac am reswm da, rhaid dweud, roeddwn ni'n ofnus o hyd yn oed edrych i ffyrdd oddi wrth mam a dad, let alone actually mynd off ar ben ein hunan. Hyd yn oed pan oeddwn ni digon hyn i wneud hynna. Felly ffaith bod Iesu wedi gadael ei rhieni i fi yn brave decision roed yna. Ond hefyd, dwi wedi bod yn esgidiau o athrawon, a dwi'n gwybod bore yma, dwi o flaen lot o'r athrawon. A weithiau, mae fe'n gallu teimlo bod chi yn riant i 30 o plant i gyd ar yr un amser. A dwi'n siŵr yr athrawon yma bore yma yn gallu cytuno uniaethu gyda fi. Taw, mynd ar trips ysgol di un o'r profiadau mwyaf stressful yn y byd. Dwi'n cofio un dolyg mynd am trip i'r cinema i weld Frozen 2. Amazing, more excited. Ond, i ddweud y gwir, o'n i ddim yn gallu joio a actually goeliodd ffilm. Oherwydd, o'n i'n poeni am y plant trwy'r amser. Mynd nôl ac ymlaen i'r tŷ bach, eisiau diod, eisiau snack. Beth oedd hi'n dal yn y tŷ bach pan oedd hi'n mynd nôl ar y bysiau? Sawl oedd yn fy grwpi eto, neu poi hyd yn oed. Math beth. So, dwi'n gallu gweld rhywfaint o safbwynt Mara Joseph. Ond y reswm arall dwi'n hoffi'r hanes yma ydy hyn. Dyma'r unig hanes sydd gyda ni am Iesu fel plentyn. Yn yr Efengylau eraill, dyn ni'n mynd o Iesu fel babi i Iesu yn dechrau ei weinidogaeth 30 oed. Ond yr hanes yma, dyn ni'n gweld Iesu fel plentyn 12 oed.
Na dwi'n siŵr wnaeth Iesu lot fawr o pethau anhygoel ac yn annisgoel dyfu fyny, well worth ei nodi. Ond dyma'r unig un sydd wedi cael ei nodi. Dim dainweinol di hyn, felly mae'n rhaid bod yr hanes yma yn rili bwysig i ni ac yn datgelu rhywbeth ystyrlon i ni heddi. Felly, nôl at y testyn. Ar ôl bod yn Jerusalem ar gyfer goel y Pasg, dyma Mair a Joseph a Iesu yn troi am adre gyda'r holl deithwyr eraill. Ymhlith y torfeydd o bobl yn teithio, roedd yn dealladwy, doedd Mair a Joseph ddim gyda llygaid ar Iesu troi'r amser. Ond ar ôl diwrnod o deithio, dyma nhw'n mynd ati i edrych amdano ymhlith ei ffrindiau a'i perthnasau, ond methu dod o hyd iddo. O dia. Ar wahân i fy mhrofiad i o tripau ysgol, lle bwysig fod ni'n dweud, dwi erioed wedi colli plentyn, di ddim yn gallu dychmygu dim byd gwaith. Neu fel oedd nhw'n teimlo yn gwybod bod Iesu ddim gyda nhw a dim syniad lle roedd e. Felly, be wnaeth nhw wedyn? Wel, dyn ni'n gweld, dyma nhw'n mynd yn ôl i Jerusalem i edrych amdano. So dyma nhw'n mynd ati i chwilio amdano. A dim jyst oriau, na. Erbyn hyn, mae 3 diwrnod wedi ei basio ers gweld Iesu diwethaf. So ble dyn nhw'n ffindio fe? Ble mae wedi bod yr holl amser, yr holl 3 diwrnod yma? Dyn ni'n clywed yn adnod 46. Roedd wedi bod yn y Deml, yn eistedd gyda'r Athrawon, ac yn gwrando arnyn nhw, ac yn gofyn cwestiynau. Y ffordd dwi'n gweld y sîn yma yn chwarae allan yn fy myned bach fel Home Alone style, lle mae'r rhieni mor distraught ar ôl 3 diwrnod o chwilio ar holl pryder sy'n dod gyda colli plentyn. A wedyn y foment maen nhw'n dod o hyd iddo, mae'r plentyn just fel mor chilled. Dwi wedi bod mewn holl amser. Oh, and by the way, dwi wedi prynu llaeth a fabrics off na. Mae'n ffain. Just mor chilled fel pe bai dim byd o'i le wedi digwydd. Ond dyma fe. Iesu yn y Deml gyda'r Athrawon am 3 diwrnod. Yn gwrando arnyn nhw ac yn gofyn cwestiynau. Y lle olaf byddwch chi'n disgwyl ffindio plentyn 10 oed. Yn gwneud y peth olaf, byddwch chi'n disgwyl i weld plentyn 10 oed yn gwneud. Hynny yw plentyn cyffredin. Plentyn fel oeddech chi ac oeddwn ni. Ond dyn ni'n gwybod nad oedd Iesu yn blentyn cyffredin. Na. Roedd e Dduw mewn dyn, gwaredwr y byd, ein a chibwr. Dydy lyc ddim yn gadlu mewn ar y pynciau oedden nhw'n trafod neu'r cwestiynau roedd Iesu yn ei ofyn. Dyn ni ddim yn gwybod. Fel y llyfrau sydd ddim yn gadlu mewn ar yr holl manylion i chi ac yn adael i chi defnyddio eich dychymyg i llenwi'r bylchau fel ... Efallai, roedd nhw'n trafod hanes yr Exodus yn nodi'r amser o'r flwyddyn, neu efallai sôn am y gyfraith dyn ni heddiw yn ei ffindio yn yr Hen Testament. Ond mewn ystyr, nid dyna beth sy'n bwysig fan hyn. Oherwydd, troi'r ffaith roedd Iesu yn eistedd ac yn gwrando ar yr athrawon ac yn gofyn cwestiynau iddyn nhw. Yn y Deml, ar ôl dathlu ac yn cofio goel y Pasg, dyn ni'n gallu gweld paralel. Paralel o Iesu, dim ond 18 mlynedd wedyn, yn cyflawni pwrpas Duw. I fod yr oen wedi ei berthu dros pob un o'r athrawon oedd yna ar y ffryd, a pob un ohonyn ni, fel aberth moiaf. Di torri llen yn gwahanu ni oddi wrth Dduw, fel thryddid go iawn yn dod. Lle does dim angen teiml i gyfarfod y Duw. Does dim angen mynd at le penodol mwyn ei brofi. Troedd o fe, mae'r nefoedd a'r ddaear yn cyfarfod gyda chanlyniadau newidiol bywyd. I'r athrawon ar y pryd ac i ni gyd heddiw. Ond beth yw'r ymateb yr athrawon
i weld y blentyn bach yma yn cymryd rhan gyda diddordeb a dealltwriaeth yn y sgyrsiau. Bydd y sgyrsiau wedi bod yn eitha academaidd ac yn dyfn, oherwydd bydd y athrawon yn amlwg wedi bod yn dynion galluog iawn ac yn treulio eu diwrnodau yn dysgu ac yn cyflwyno'r ysgrifau sanctaidd. Ond dyma beth yw eu hymateb nhw. Roedd pawb welodd yn rhyfeddu gymaint roedd yn ei ddeall. Dyna gyd o'i hymateb nhw ni'n gweld. Un frawddeg fach, ond un sydd yn dweud llawer. Pan o'n i'n fach, un o fy hoff ffilmau oedd Mary Poppins. Ffilm amazing, a dwi'n cael right thumbs up. Ond wnaeth adlu fe lawr ychydig bach ar ôl i fi sylweddoli bod pethau yn y tŷ ddim jyst yn cael eu tacluso ydych chi pwyntio atyn nhw, a trystio fi dwi wedi trio. Ond yn y stori yna, mae George Banks, dyn cefnog a gweithgar, yn chwilio am nani ar gyfer eu plant, Jane a Michael. Mae Mr Banks eisiau un fath o nani, ond mae Jane a Michael eisiau math gwahanol. Ar ôl rhoi gofyn i rhestr o rhynweddau mae Jane a Michael eisiau gweld mewn nani ac yn taflu fe yn y fireplace, troi dim ond beth ni'n gallu esbonio fel hyd Disney. Mae nani yn cyrraedd 17 Cherry Tree Lane, sydd popeth oedd Jane a Michael eisiau, sef Mary Poppins. Doedd Mary Poppins dim byd beth oedden nhw'n disgwyl o nani, ond wrth i'r stori mynd ymlaen, dyn ni'n gweld hyn. Ac yn ystod y ffilm, dyn ni'n gweld Jane a Michael yn cael eu rhyfeddu at y pethau mae Mary Poppins yn gwneud. Dod y stafell gwely wyth o ddodrefn allan o bag carpet, anhygoel, siarad ag adar a canu gyda nhw. Gwneud i luniau dod yn fyw, just to name a few. Ond ar ambell achlysur, dyn ni'n ffindio'r plant gyda chegau ar agor mewn syndod o beth mae hi'n gwneud. Ac i amser pasio, dyn ni'n gweld Jane a Michael yn dod yn plant fwy hapus a sefydlog oherwydd maen nhw wedi cyfarfod Mary Poppins. Doedd nhw ddim yn siŵr yn union pwy oedd hi, doedd nhw ddim yn gallu rhoi bys ar pwy yn union oedd hi i allu wneud y pethau yma, ond doedd dim gweidi ai bod hi'n rhywun arbennig iawn. A mae'n glir iawn yn y testun yma, nid jyst un neu ddau o'r athrawon oedd wedi cael yr ymateb o rhyfeddod yma, ond pob un ohonyn nhw. Roedd pawb oedd wedi clywed wedi ymateb gyda rhyfeddod mae Luc yn ei sôn amdano yma. Dwi'n gallu dychmygu nhw yn y teml gyda cegau ar agor fel Jane a Michael mewn sioc. Mae rhai fersiynau Saesneg yn defnyddio'r geiriau amazed ac astonished, sy'n golygu i orlethu a syndod neu rhyfeddod sydyn. Nawr, dyna beth chi'n meddwl, dyna beth chi'n galw ymateb. Ond mae'n debyg iawn fan hyn nad oedd yr athrawon yn y deml yn sylweddoli pwy oedd y bachgen bach yma. Oedd yn gwybod ac yn deall cymaint mor glir. Just fel doedd Jane a Michael ddim yn gwybod yn union pwy oedd Mary Poppins. Bydd yr athrawon yn gwybod yr ysgrifau sanctaidd, tu mewn a tu allan. Bydden nhw'n gyfarwydd iawn gyda'r proffwydolaethau o'r Hen Testament yn sôn am yr un bydd yn dod i adfer popeth i fel oedd ei fod ar y dechrau cyntaf, yr un bydd yn teyrnasu am byth ar y ddaear ac yn y nefoedd. Dychmygwch os oedden nhw'n gwybod dyna pwy oedd yn eistedd o flaen nhw am 3 diwrnod. Dychmyga. Fel jigsaw, roedd ganddyn nhw yr holl ddarnau oedd eisiau o blaenau nhw i roi at ei gilydd. Ond hyd yn oed heb sylwi yn y foment yna pwy oedd o flaen nhw, jyst y presenoldeb o'r bachgen yma wedi llenwi nhw
gyda rhyfeddod a syndod. A wedyn, o'r diwedd, ar ôl 3 diwrnod hir iawn, dyma rhieni Iesu yn ei ffindio ac yn gofyn iddo, pam wnaeth e hyn iddyn nhw? Ac yn Iesu gyda'r cwestiwn yma, pam roedd rhaid i chi chwilio? Wnaethoch chi ddim meddwl y byddwn ni'n siŵr o fod yn hi fy nhad, ond doedd ei rhieni ddim wir yn deall beth roedd yn ei olygu. Hyd yn oed Mair a Joseph, y rhieni oedd wedi ei ddewis gan Dduw, y rhieni oedd yn gwybod o'r dechrau cyntaf pwy yn union oedd ei mab, pwy oedd yn mynd i fod, y pobl oedd ar yr adeg yn nabod Iesu y gorau, ddim yn ddeall, wedi anghofio ar ôl 3 diwrnod blinedig o chwilio pam daeth Iesu i'r byd. Efallai heddiw, mae Iesu yn teimlo ar goll i rai ohonyn ni. Roedd golwg ni arno fe yn glir iawn, ond dyn ni wedi colli'r golwg yna. Dyn ni wedi gadael i bethau eraill i mynd yn y ffordd ac yn pellhau ni oddi wrtho fe. Efallai prysurdeb bywyd yw e, rhwng gwaith, edrych ar ôl plant, cario allan ein hymrwymiadau, yr holl Zooms hyd yn oed. Mae Iesu wedi symud i'r cefn o'r crowd yna. Dyn ni ddim cweit yn gallu ei weld. Neu efallai rhywbeth dwi wedi bod yn eog o wneud yn bendant ar y degau, ydy ddim jyst gadael i bethau mynd yn y ffordd, ond gadael i bobl mynd yn y ffordd, ac yn benodol fi fy hun. Canolbwyntio ar me, myself and I. Be dwi eisiau? Be dwi eisiau cael allan o hyn? Fel mae pobl yn edrych arna i. Ac wedyn, mae Iesu yn mynd yn bellach a ddiarth fy ngolwg gyda pob un. Weithiau, dyn ni'n gallu gwneud yr un peth, ond gyda pobl eraill, fel bod nhw di rai gyda'n golwg yn llwyr yn lle Iesu. Efallai taw pechod di'r peth sy'n gwahanu ni oddi wrth Duw. Bod ni'n teimlo fel dyn ni wedi pechu gormod, bod ni ddim yn gallu dod at Duw, bod hynny'n gwahanu ni wrtho fe. Roedd gwefr gyda ni o nabod Iesu yn agos ar un adeg, ond oherwydd dyn ni wedi colli ein golwg arno fe, dyn ni wedi colli'r gwefr yna. Efallai heddiw, dyn ni fel yr athrawon, lle dyn ni'n rhyfeddu at y person yma sydd wedi aberthu ei hun ar ein cyfer ni, i ni fyw bywyd llawn dyfodol a gobaith. Dyn ni gyda'r darnau o'r jigsaw i gyd yn barod, ond pam mae'n dod i roi e gyd at ei gilydd, dyn ni ddim cweit yn gwybod beth i'w wneud gyda nhw. Neu hyd yn oed, dyn ni'n ofnus o'r result pan dyn ni'n wneud hynna. A ofnus o gweld y llun mawr. Efallai bod y darnau yna yn jyst darnau o wybodaeth a dim profiadau. Fel yr athrawon, wybodaeth yn ei pennau ni a dim yn profiadau yn ein calonnau ni. Wedi darllen a chlywed yr hanesion o Iesu, ond ddim yn golygu unrhyw beth mwy na hynna. Hanesion. Does dim byd real iddo, does dim ysbryd o wefr, oherwydd mae'r gwybodaeth dal yn ein pennau a ddim wedi dod yn brofiad trawsffurfiol yn ein calonnau yn bywyd. Ond efallai heddiw, dyn ni fel Mair a Joseph, lle dyn ni wedi anghofio ac angen cael ein atgoffa o'r boi ydy'r Iesu yma. Dyn ni'n gallu cyfarfod a chael ein rhyfeddu unwaith eto ganddo fe. Neu efallai mae gennym ni rhyw preconceptions o Iesu a Christnogaeth, a dyn ni angen colli fe. Dyn ni angen colli ein syniadau ni ein hunan mwyn ffindio'r Iesu go iawn a ffindio Crist. Yr Iesu sydd ddim yn rhyw syniad neu stori neis i glywed amserdolig, ond y Iesu sydd yn fyw heddi, sydd eisiau ni nabod fe yn personol, yn real yn ein bywydau,
fod bod ni'n gallu byw llawn llawenydd a gwefr. Mae newyddion da gyda ni heddi. A dyma fe. Pa bynnag sefyllfa dyn ni ynddo, yn wahanol i Mair a Joseph, does dim rhaid ni chwilio am 3 diwrnod ar gyfer ffindio'r ateb, ffindio Iesu, a dod i'r lle i brofi'r llawenydd a'r gwefr yma. Mae Iesu'n gofyn pam roedd rhaid i chi chwilio. Mae'n dweud dwi yma am barod i rhyfeddu chi unwaith eto neu efallai am y tro gyntaf, gyda'r gwirioneddau o boi ydw i. Mab Duw, deith i'r byd fel oen y pasg, i gael fy arberthu drosto chi gyd, pob un ohonych chi, unwaith ac am byth. Doedd e ddim yn gamgymeriad eith Iesu ar goll am 3 diwrnod. Mewn ychydig o flynyddoedd, bydde Mair a dilynwyr Iesu wedi golli eto am 3 diwrnod. Ond yn meddwl ei bod nhw wedi golli tro yma am byth, ar ôl ei gladdu yn y bedd. Ond yn wneud aroll a goll? Na, dim o gwbl. Y rheswm dyn ni yma heddi, ar ôl 3 diwrnod, deith e nôl yn fyw. Buddugoliaethus wedi concro marwolaeth, byth i fod ar goll i ni eto, gyda breichiau ar led yn dweud tyrt, dyma fi. Felly, heddi, dewch i ni ymateb iddo. Dewch i ni roi yn golwg nôl arno fe. Falle nôl, neu falle am y tro gyntaf. Dewch i ni dod o flaen, yn y difeirol am yr amseroedd lle dyn ni ddim wedi cael ein golwg arno fe, ac yn gofyn yn hyderus am brofiad o rhyfeddod yr athrawon, fel bod ni wir yn gallu bod yn pobl sy'n llawn gorfoledd a gwefr Duw. Felly, dyn ni am treulio bach o amser mewn gweddi. Dwi am ofyn i'r band i ddod fyny. A dwi eisiau ni just tawelu ein hunan i fyfyrio ar beth dyn ni wedi clywed bod yma a cael yr amser a cyfle i ymateb iddo. Efallai bod un o'r circumstances dyn ni wedi clywed bod yma wedi taro chi'n personol, ydy'n gallu gweld eich hunan ynddyn nhw. Wedi gadael pethau eraill yn y ffordd, falle gyda'r darnau gyd, ond dim yn gwybod beth i wneud gyda nhw, gyda'r holl gwybodaeth, ond ddim y profiadau, gyda'r preconceptions, mae rhaid ni cael gwared ohonyn nhw. Angen cael yn atgoffa am pwy ydy'r Iesu anhygoel yma. So dyma'r amser nawr i ni droi at Duw a roi yn golwg nôl arno fe, gan gofio'r geiriau dyn ni'n gweld yn Mathew 7. Daliwch ati i ofyn, a byddwch yn ei gael. Chwiliwch a byddwch yn dod o hyd iddo. Curwch ar y drws, a bydd yn cael ei agor. Mae pawb sy'n gofyn yn derbyn. Pawb sy'n chwilio yn cael, ac mae'r drws yn cael ei agor i bawb sydd yn giro. Dewch i ni sgwyddio gyda'n gilydd. O Dduw, diolch allu troi at y ti. Bod ni ddim gorfod chwilio amdan y ti, ond bod ni'n gallu cael ein golwg arno ti yn glir. I rai ohono ni sydd wedi gadlu bethau a phobl eraill yn dod yn y ffordd o'n goleg arno ti, dyn ni'n sori. Helpa ni cael gwared ohono nhw gyd a roi ein ffocws nôl arno ti. I rai ohono ni bore yma sy'n teimlo bod ganddyn nhw llawer o wybodaeth sydd ddim wir yn golygu unrhyw beth. Dyn ni'n gofyn i ti drwy'r gwybodaeth yna mewn i rhywbeth real a byw yn ein bywydau. I rai sydd yn stryglo gyda misconceptions,
Dyn ni'n gofyn I ti torri trwyddyn nhw, fel bod ni'n gallu profi'r wefr sydd yn dod o dy nabod di'n iawn am boi o'i ti. Diolch bod ti wastad yna, yn barod I gyflwyno dy hun I ni, bod ti wedi torri'r angen I fynd at le benodol mwyn dy gyfarfod di, fel bod ni'n gallu dod yn syth at y ti, syth mewn I dy bresenoldeb di, a profi ti. Diolch am y wahoddiad I ni bore yma, allan I ni. O tyrd at yr allor, mae breichiau tad yn awr ar led. Amen. Diolch Anna. Os da ni isio just codi I ymateb I be mae Hannah newydd gyflwyno I ni, a da ni'n mynd I ganu tyrd at yr allor. Wyt ti'n brifod I dryllio ti mewn, wedi lleddu gan bwysau dy fai, mae Iesu yn galw. Ydy popeth yr ydwyt ar ben, sgen ti syched am yfed o'r ffrwr, mae Iesu yn galw. O tyrd at yr allor, mae breichiau'r tad yn awr ar lid, mae ddeiant a brynwyd a gwerthfawr waed ein Iesu Crist. Trod y gynnar ddyfaru a bai, paid ag oedi ti'n nawr at o mae Iesu yn galw. Tyrd a ddal ar gorfoledd a ddaw, bywyd newydd o'r lludw sy'n dod, mae Iesu yn galw. O tyrd at yr allor, mae breichiau'r tad yn awr ar lid, mae ddeiant a brynwyd a gwerthfawr waed ein Iesu Crist. O tyrd at yr allor, mae breichiau'r tad yn awr ar lid, mae ddeiant a brynwyd a gwerthfawr waed ein Iesu Crist. O'r fath waredwr, ond Duw yn rhyfeddol, gan Alleluia, Crist a godol. Plyga o'i flaen ef y Duw ar blwydd pawb, gan Alleluia, Crist a
breichiau'r tad yn awr ar led, maddeuant a brynwyd a gwerthfawr waed ein Iesu Crist, o tir dat yr allor, mae breichiau'r tad yn awr ar led, maddeuant a brynwyd a gwerthfawr waed ein Iesu Crist. Cariad grwys y mae'r goron i ddod, dwed wrth bawb am y trysor a gest. Ia, Dduw, diolch I ti am atgoffa ni bore yma bod dy freichiau di yn nawr ar led ac bod ni yn medru dod at Iesu rwan. Da ni'n gorfod disgwyl I ddod at Iesu. Da ni'n medru dod at Iesu fel yr ydyn ni rwan. A da ni'n diolch I ti am y gwirionedd yna. Diolch I ti just am yr aberth anhygoel yna a be mae hwnna wedi prynu I ni. Helpu ni gofio hynna wrth I ni fynd o'r lle yma bore yma. Nid I fod yn bresennol mewn ffordd rili pwerus yn bywyd ni wrth I ni fynd allan bore yma. A bod ni'n ymatab i'r cariad yma, i'r aberth yma. Just mewn addoliad, bob dydd, bod ni'n troi at ti mewn addoliad, a bod ni'n just hoelio'n sylw ni anna ti, bod ni ddim yn cael yn distracted gan beth sy'n mynd ymlaen yn y byd o'n cwmpas ni, ond bod ni just yn hoelio ein sylw ni anna ti. Diolch Iesu. Amen. Amen.